Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli nian. Hakarak informa ka relata ba ita-boot sira liga ho preparasaun vizita Amu Papa nian ne'ebé tuir planu sei mai vizita Timor-Leste iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Oras ne'e daudaun governu Timor-Leste hamutuk ho Vatikanu halo ona preparasaun lubuk ida, liuliu ho parte igreja mós halo ona preparasaun lubuk ida em termos infraestrutura bázika. Tanba ne'e daudaun ami iha área Cristo Rei Dili hodi update ba ita-boot sira liga ho projetu konstrusaun estrada ne'ebé hale'u iha área Cristo Rei Dili. Tanba projetu ne'e hahú ona iha fulan Fevereiru tinan 2024. Tanba ne'e atu hatene kona-ba progresu konstrusaun estrada iha área Cristo Rei nian, ha'u sei dada lia ho enjeñeiru timoroan husi kompañia Caria Timor-Leste, Señór Renato da Silva. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós. Señór enjeñeiru bele esplika uitoan kona-ba progresu implementasaun ba projetu konstrusaun estrada iha área Cristo Rei nian? Di'ak. Projetu ne'e ho nia títulu konstrusaun road Cristo Rei Dolokoan, i nia porsentu ne'ebé mak atinje ona iha fulan ida-ne'e 45% ona. Projetu hahú iha fulan Fevereiru? Sin, nia inísiu iha fulan Fevereiru dia 1, 2024. Bele esplika detalle, oras ne'e atinje ona porsentu 40 resin, maibé mais ou menus esplika tékniku liután, saida maka oras ne'e daudaun atinje ona, hanesan ita observa iha ne'e katak husi traballadór sira halo ona konstrusaun ba moru ka ba estrada nian. Di'ak. Primeiru, ita-nia konstrusaun ne'e iha item tolu. Primeiru, muru protesaun ne'e duni, depois segundu, asfaltu, i terseiru, sei iha mós área trotoar, atu nune'e bele fasilita ba ema sira ne'ebé mak mai halo ezersísiu, tanba ita hatene katak fatin Cristo Rei ne'e fatin ne'ebé mak fatin turizmu ka lae. Aleinde ida-ne'e, ami sei halo mós fatin trotoar hanesan ohin ha'u temi ba para bele halo ezersísiu i bele mai halo pasiar iha ne'e wainhira tempu férias. Husi parte tolu ne'ebé ohin ita-boot esplika ne'e, husi ida ne'ebé maka oras ne'e ita-boot sira konklui ona? Sin. Husi parte tolu ha'u esplika ba ne'e, primeiru mak ita haree, muru protesaun komesa la'o ona, komesa to'o ona iha, ita haree to'o ona iha ne'e, ne'ebé muru protesaun remata tiha, ita sei kontinua ho prosesu aterru. Molok ita tama asfaltu, ita sei komesa prosesu aterru tiha lai, i depois foin tama ba servisu asfaltu. I servisu asfaltu hotu tiha, ita foin bá haree fali servisu ki'ikoan-ki'ikoan sira hanesan ohin ha'u temi ne'e. Etcétera, trotoar i no mós ba lampu penerangan jalan. Sin. Asfaltu ne'e maka hanesan ida ne'ebé? Hanesan aspal. Sin. Ne'e mak ida asfaltu ne'e. Tuir alvu ne'e, bainhira mak ita-boot sira sei finaliza hanesan iha muru protesaun ne'e, bele konklui, depois de ba asfaltu, depois de ba fatin ema bele la'o ne'e. Ne'e iha ona mais ou menus iha data bainhira maka servisu ne'e bele konklui? Sin, iha tuir ami-nia planu, kan ita haree projetu ne'e, nia durasaun to'o fulan Agustus. Sin, ne'ebé ami sei esforsu nafatin para to'o fulan Agustus ne'e buat hotu-hotu bele remata. Ne'ebé ami-nia planu semana rua tan ami komesa preparasaun ba aterru. Aterru atu nune'e ita bele tama ona faze ida atu ba asfaltu nian ne'e. Sin. Husi estrada kilómetru 1 ne'ebé kompañia responsabiliza, mais ou menus husi kilómetru 1 ne'e hira maka ita-boot sira konklui ona? Mais ou menus metru hira maka konklui ona, hanesan ba penahan ba tasi nian, no mós asfaltu, no mós ba aterru ne'e? Sin. Ha'u ko'alia uluk ba penahan. Se muru protesaun ita konklui ona, ita atinje ona, to'o ona iha metru 750 meter ona. Sin. Depois agora ba aterru, aterru nian mós hanesan ita atinje ona to'o ona 1 kilo nian, maibé prosesu tama ba asfaltu nian ida be nia estrutura tama ne'e seidauk tanba ita sei hein lai dadus, tanba ita presiza mós teste ka lae, ne'ebé sei hein lai dadus ne'ebé mak legál, atu nune'e ita bele kontinua ba prosesu asfaltu nian. Ho penahan sira, hanesan ita-boot sira haree rasik, ami komesa atinje ona, komesa dook ona lubuk ida ona, atu nune'e ida-ne'e remata mak ita bele kontinua fali ba prosesu asfaltu. Traballadór sira servisu ne'e, servisu oras 24 ka oinsá? Sin, ami servisu ne'e, ami servisu oras normál, tuku 8 to'o tuku 5. Maibé komu ita-nia servisu ne'e relasiona ho tasi, ne'ebé ami iha parte balu ami servisu full, iha parte balu ami servisu ba tuir tasi nian, pasang surut tasi nian. Se tasi maran, entaun ami servisu. Mas la depende tasi maran loron ka kalan, ami haree ba situasaun tasi nian. Ema hira mak servisu iha ne'e? Iha ne'e traballadór totál 50 pessoas. Timoroan hotu? Inklui ho sira bapa. Timoroan ne'e ba halo servisu saida? Bem. Timoroan halo servisu moru protesaun, hanesan ita-boot sira tama ita-boot haree, maibé la nia estrutura tomak. Halo nia fondasi ba moru protesaun. Bapa sira ita haree ba halo moru protesaun, hanesan ita-boot haree ha'u-nia kotuk ne'e, ida-ne'e mak ema bolu moru protesaun ho naran cantilever. Sin, ida-ne'e mak. Durante prosesu konstrusaun hetan mós verifikasaun husi servisu ADN ka lae? Sin, husi parte governu sempre mai halo observasaun nafatin, hanesan husi parte Obras Públikas duni ona, no mós husi parte ADN. Obrigadu barak ba señór enjeñeiru husi kompañia Karya Timor-Leste, señór Renato da Silva, ne'ebé esplika ona ba ita-boot sira liga ho progresu konstrusaun estrada iha área Cristo Rei nian. Hanesan ohin señór enjeñeiru ne'e dehan katak progresu konstrusaun estrada ne'e atinje ona pursentu 40 resin. No tuir kontratu katak iha fulan Agostu tinan 2024, projetu ne'e sei konklui no nune'e hodi entrega ba governu antes simu vizita Amu Papa Francisco nian ne'ebé sei hala'o iha fulan Setembru tinan 2024. Tanba ne'e husi Cristo Rei, ha'u Agapito dos Santos ho ekipa hato'o reportajen.